lagip ti napalabas. Hello manen, kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy aguntaway, sagutan da kayo manen kadagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila dita Hong Kong. Kastamatan kanikabsat OFW, Vlogmix WLD. Makablaawan met ni Ma'am Imelda Velasquez, ni Ma'am Glory Diaz dita Dubai. Kastamatan ka ni Ma'am Joanne Mingming, ni Ma'am Evelyn Valdez dita Agoo La Union, ni Sir Vic GL dita Greece. Makablaawan met ni Ma'am Michelle Del Rosario, ni Ma'am Virgie Padilla dita Turin, Italy, ni Ma'am Inday Saliblib. Makablaawan met ni Ma'am Neslin Baliga, kani Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia. Shout out met kani Ma'am Arceline Rosquita dita Alicia Isabela. Kastamet kani Ma'am Magdalena Kawili dita Alcobar, KSA from Tabuk, Kalinga. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg ket ulitak manen ti agyaman iti oras nga ipapaayo para iti daytoy a programa. Intay nga roden denggen ti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ti surat nga intay kan biagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Janice, manipod probinsya ti Ilocos Norte, nga iti agdama ket adda iti Thailand. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan iti Janice. Addaak ita ditoy Thailand. Kanayo nak ngagdengdengeg kadag iti drama ditoy YouTube. Isu ti liwliwak kan agbalbalin metten a music ko kabayatan ti panagin inanak. Nang runa no kasday nga agapuak iti trabaho. Dua tawanan nga gayan ayat ta, Janice. Ang maging kay ta. Kat limad pa lang ti relasyon ta. Adday ta ka manen, Rafi. Di mat na pagsaritaan tanday tabanang. Janice. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Ni ka di resti. Kasano? Kastaw na iti dagkat na itaykan ka. Masuro na. Makadandano ka kitayan. Imbag ta nalapdak ti reknak. Uy, agselos-selos manen to'y boyfriend ko. Apay nga min no ibagamon nga gayan ayat ta. Iti kasta, sardengan da kamatan. Rafi, agkabsat ni Resti kan tibos ni Manong ko. Among maday na, saan ka di? Numaamon ni Resti ti may papan ka data. Ibaga na lakit di kin ni Manong ko. Sigurado apag sardengan nakmatan nga agadal ti kabsat ko. Sana bale, tamay salaangan atawan ti orayan ta. Kalpasan ti graduation tayo, ibagakton kin ni Manong Arman ti may papan kadata. Basit na angan apanawan ti orayan ta, okay? Sikat ti makaam mo. Kat husto nga roden day ta apanagmisuot mo. Ah? Agisam kan iti kasta, rumarti kinatar mo. Kasta agyaman nak iti pan nakaawat nga ipapaay mo kanya, Rafi. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka, Janice. Ay ayatan ka unay-unay. Sika lang ti umuna. Kan maudi nga ayat ko. Agyaman nak, Rafi. Namnamaam akas na akmat kan ka. I love you, Rafi. So magmamanulangan na bulan ti orayan, aggraduar ka na iti kina maestra, ading ko. Wan mano, kat utang ko kan ka ti amin. No saan aga po kan ka?
Jakmat makalpas iti panagadal ko. Wen, hanggang siyempre, babagan mo't lang dahil tayo iti panagsalukag mo ading ko. Ayawan gayam. Adagayam ko jay Thailand, kat ibagbaga ng agkasapulan da kadagiti agisuro ijay. Inbagak ti panang tulong ng token ka. Iti kasta, makapan kanto ijay, kwen? Ha? Thailand ko na, Manong? Wen, nasasayat matlang no ijay kan nga gisuro. Dakdakkel ti sweldo mi jay. Abay, di mo kayat? Ha? Ay, saan mo't nga iti kasta, Manong? Kas nakunakon, ading ko. Dakdakkel ti sweldo ijay. Saan ka amay kawa? Ngamin, Pilipino kan Pilipina matlang dagiti agbalento akatrabaho mi jay. Ah? Wan kitaan to, Manong. Mabayag pa'y matkat iti graduation. Kan may sa, ag-board exam tupay. Jak pa'y amo no makapasaak iti exam. Ay na, mabitin tayo tading ko. Nasirip ka mat. Adayo anaut-utek ka ngamiti siya. Iso masigurado ka makapasa ka iti board exam. Nagawit ka gayam dita probinsyayo. Angam di ka man laim mawag mat. Wano nag-text kanya? Pasensya ka, no jak nakapakada ken ka, Rafi. Biglaan ti panagawid mi kin ni Manong Arman. Masakit ngamin ni Tatang. Kasta ka di? Wen, Rafi. Iso pasensya ka na. Okay. Angam kaano ti panagsublim? Dito yak pailaan Kabayatan ti pananguray ko iti resulta ti board exam tayo. Oh, nakaununag man ang tisinaay mo. Sorry ka din. Di kan gumurgura kanya, Wen. I love you. Di imat ko na mo ipagamon ko ni Manong mo ti maipapan ka data. Nag-graduate ka. Naka-exam ka pa yan. Aga maging gaita, kat di mo pa'y mo tinbaga. Aging kat kaano nga ilimad mo ti relasyon ta. Ikan na kumapay iti basit apanawan, Rafi. Di ka madanagan. Ibagak tumat laang ti maipapan ka data. Saan laang akin ni Manong Arman? No di kat karama ng dananang kantatang. O sige, namnamak data, Janice. Manong. Atay bagam? Manong. Tika di maipapan ka na kayo ka ni Rafi. Ha? Amom, ti may papan kada kami, Manong? Nabayagan Manong. Hindi pa lang pinalpaliw kayo. Amo ka na singpot ni Rafi. Isa binaybayan kayon. Ngamin adamat bukod yo apanunot. Itata nakaadal kayon. Ada ka na kayon, no? Nya ti plano yo. No, kasta. Okay lang kan ka ti panaggayamikin ni Rafi, Manong. Sino ako mamat nga yamang lapad ka na kayo, ading ko. Pudno nga ni strictuan ka, di. Gapot ati kayat ko kat makaadal ka. Ang amita ta nakaadal ka, ay makamu kamatan Agyaman nak na maawatan nak, Manong. Awanan niya man na ading ko. Karbengam ti agayat, ken paayat. Iso nawaya kayon ka ni Rafi. Saan na parikot da ita kanya? Rafi, agsubli akong dita syudad inton bigat. Nasayat no kasta, Janice. Kailiw ka unahin na makita. Oray siya, kailiw kumatan ti boyfriend ko. Nakarkarok may kanyak Ayun gayam, adda good news nga ibagakan ka. Ha? Anya da ita? Ibagak ton inton nagkita ta. Anya? Ibagam kit din. Inton bigatan. Okay. Sikati baka mo, Janice. Oray siya. At damat lay bagakan ka. Ay, umawag ka itong araw. Inton makasangpat ka. Ta umayak ejitagos mo, ha?
Wen Rafi. Sige, iddepo kung daytoy. Isaganak pa'y dagiti awitak nga agpasyudad inton bigat. Anya, mapan ka ijay Amerika kunam Rafi. Wan, Janice. Ngam, awan mo't nadakdakamat mo kanyak. Nga dagayang plano nga agabroad. Kwa, nabayagan day jay nga impag nati ulitag ko. Jak ni namnama am aproban. Iso nga imbis nga gisurak ditoy. Sanin taituloy ko kano ti agadali jay. Apay nga ngagsanay ka. Kunakit di no double celebration ti celebraran tayo na. Ngamin, agpadataan na ka pa sa iti board exam. Naibagak pa yan kin ni Manong Arman ti may papan kadata. Ngam saan matgayam. Apay ba't asahan? Kasano, kat panawan nak matgayam iti mabiit. Saan ka matapanawan? Umadayo ak. Ngam para mutlang ka data. Mapalak ki jay. Tapno ituloy ko ti agadal. Iti kasta, makatrabaho ak. Kat may saganak ti masakbayan, ti buklan tanto a pamilya. Kasanon no makakita ka ijay iti napimpintas. Kan sexy ngam iti siya. Sigurado nga isukat naktumat kan ijay. Anya, unay ko ti girlfriend ko na ya. Di ka kadyag sasawi ti kasta. Ngamin, sika lang ti babae nga ayatan. Kan ipatag ko aging gatong palbihag. Awanin sa balipay. I love you, Janice. I love you too, Rafi. Kita mo, nagpintas abuyan, tililan nagtinit. Saan ka di? Wanyarad, Rafi. Tunggal ilalan nagjainit. Ipasimudag na matibarong agsapa. Amang isang bay itibarong anam nama. Kaslada kaya't mo asawan iti day tanga imbaga man. Awan. Tinulag ko lang dagiti ibagbaga dagiti mannaniw. Ay, ungayam. Awatam da ito yo. Basit met abaks. Anya ngay tilinaon da ito eh. Loko tama. Ha? Sing-sing kan kwentas. When? Happy 5th anniversary, sweetheart. Wala paiso. Adis ti Pebrero ita. Allah, sorry. Nalipata. Itang agpaiso ti anniversary ita. Happy anniversary, sweetheart. Sika, kanayon mo malipatan Ala, iyag mo ti sing-sing. Isuot ko di taramay mo. Kaya anday ta kwintas. Isuot ko kanya. May ibagay ka di matla kanya, kintad mo akwentas. Siyempre may bagay lang manaykan ka. At daman na napinmintas ka. Agyaman ako na, Rafi. I love you so much. Bulan saan tinapalabas. Manipod na panidya Amerika ni Ratay. Maging kaita. At saan sa apay mga mauawag kang ka? Wan nga rin tatang. Awagak ti cellphone number na. Ngam saan ko ang makontak. Nay, apay nga ta.
Day tamat nga ruti kanayon ko adamagyan, tatang. Imposible mangawan cellphone na. Wano telepono man laang ang mabalin na pakiawagan tapno makontak na ka. Tatang. Ay, nakarkaron nga imposible no ibaga na nga awan signal ijay. Kinuman bilang kasta. Di imposible nga di na mo ipamuspusan hindi pa nakakontak na kang ka anak ka. Day tamat nga ruti pampanunutak, tatang. Apay, awan lam mo maun ka dagiti gagayem na. Wano kasinsin na mabalin mo apagdamagan. Ada, ang adamot ijay syudad, tatang. Awan mo't kontak ko kadakwada. Kahit anya nga ti planom ita anak ka. Ada seminar mi inton umay alawas. Gagaraag to amapan kita anti kasinsin na. No adda pa'y itisigod adagos na. Imbaglaang ang tanadanon ka dito'y dagos mo, Novi. Kunaklakit din no awan kan dito eh. Kinapudno na maudin abulan ko ditoy. May destino ak ngaminan iti kagayan iti umay abulan. Kasta ka di. Wan. Oh. Agmerienda ta pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Agyamanak, Novi. Gayam. Imayak tag sa ludsudak kumakan ka. May papankin ni Rafi. Ha? Jakmat ngamin makontak ti number ng inted na kanya. Adda ka di kontak mo kan ko, ana? Ang kwa? Inam abulan ng tinapalabas. Manipod nagpa-Amerika. Ngam aging gaita. Kat saan kami pa'y anak kapagsarita. Ultimo text kat awan pa'y naawat ko manipod kan ko, ana. Janice. Kailiw ko una yan ti kasinsin mo. Pangaasim tatulungan nak amang kontakan ko, ana. Amang ano adam amom amabalinta nga awagan itchay. Ay, pasensya ka na insan Rafi. Ngam insurot ko ni Janice. Di nakmat ngamin sarsardangan akulkulitan. Insan, Ubi. Kan may sa, maasyanak una yan kenkwa na insan. Ti amuna kat adda ka iti Amerika ang agtartrabaho. Ngam saan mat? Taadda ka dito yung agsaksakit. Kaayan-ayat mo ni Janice. Isu arumbang nalaang amaamuan na mat ti kasasaad mo. Ang minsan, kita ang tilangak. Kudilangan tinang balkot kadagiti tulang ko. Anyan tulangan ti bagana. No makita na ti kastoy ang kasasad ko. Kan may sa awan rupak ngay parang ko ka ni Janice. Ngamin, nagulbudak kan ko na. Insan, maawatan na ka ni Janice. No ape an aramid mo tinangilimot ken kwa na. Kan may sa, no talaga ngay ayatem, saan mo arumbang asaktan tirik nana. Insan. Iso nga rumbang nalaang nga rod asangwam. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Ibagam ken kwa na ti pudno, insan. O anya, nakasagana ka din? Rumwara kon dito'y silid mo Kalpasan na, paunagakmatan ni Janice. Angan. Di ka kuman agkad-kad insan. Patsyak amawatan na ka ni Janice. Rafi. Pakawanan na. Nailimit ko yung kati amin, Janice. Rafi. Diyak ngamin kaya't masaktan ka. Nagroon na mamuham. Asahan ako nga bayag dito'y abiyag. Saan nga umdas arason dayta, Rafi? Amom ka di mas nasaksakit ti naramid mo apa nangilimad iti kasta kasasad mo. Ti amo katadakan iti sabalya pagilyan. Nalapsam tagsarita. Aring na mapukaw kung tilimbong ti panunot ko. Gapay ti kapapanunot ko kan.
No apay adi ka man la umawag ko no ang text kanya. Mapampanunot ko paikit din. Ngatan sa balim. Iso adi ka nagparparik na itilasod ti mano abulan. Pagkawalan na ako, ma. Nasakit met para kanya. Ngam, iso lang tinapanunot ko pamuspusan. Tapno ang linipatan. Tiyamok. Kit mamimpinsan na ko na malipatan. Nawan ton komunikasyon ta. Agam nagdutak. Ngamin, nakarkaro pa gayam. Sakit na iten, ti padang ilimod ko ka. Iso ngay di mawag ni insan Novi. Manugotak. Ngay surot na ka dito yayan ko. Arong bang nalang kumangimbagam kanya, ti may papaniti sakit mo. Iti kas na, naaywanan ka, kabayatan ti kadam dito ospital. Hala, gusto. Sana bali, tadakan dito'y sibay ko. Amok aging ang panawan. Aging gat maudi nga amis ko. Makapagdanata pa'y iti sumagmamano bulan. Sakbay, di pa nagisublik iti bulot ko abiyaga. Katagyaman ako na'y. Gapot adi ka nagsarteng. Aging gap na pagpudno ni Novi. Ulit agtiyagkid daw iti pamakawan mo. Ayatan ka unay, Eunice. Janice, iha. Naimbag nga orasyon, ma'am. Sikama diha. Mama ko namlata ka di kanya kon. Mama, agyaman na tadi ka nagsartang. Aging gaana pagpudnom ni Novi. Kinapudno na, kaya't kay din nga awakan. Ngam kanayon nakalapdan ni Rafi. Mama, among iha, kanayon ti ipapan mi iti probinsya. Adda kami laang iti asidag ti kantin apang panganam, tunggal lunch break yu, iti eskwelaan apang isursuruam. Anya, huwan iha, isong amin ti kayat ni Rafi. Buy-buyaan na ka iti adayo, aging ka makaawit ka. Diyak man amo, no apay nga inlimad na kan kati sakit na kansar. Day tamat nga ron ti diyak maawatan, mama. Nasaksakit pa ikat di nga amang ti panangilimad na kanya. Ngam tinaamuak ti sakit na. Ay, ala, baya mo niya. Tinapatag ita, naamuamon. Kat makapagden na kayo pa, sakbay nga ipulag na tibulod na abiyag. Mapagsisilpo kunti amin, mama. Ado dagiti maibalbalikas na, akas lang pakpakan. Ngam di akong pinagan-ano. Ngamin, ti amokat pudno nga agpa-Amerika. Kan isugayam adi na kayat nga itulod ko iti airport. Huwan iha, iti nagpakadakan ka ako na nga ag-flighten. Isumat ti umuna nga aldaw ti panagkim mo na. Kunapay ket di ti doktor na idi. Akat amangan no talulangan abulan ti ibayag na. Ngam kunakmat, ti Diyos laang ti makaikadang no kaano nga isublina ti bulod na abiyang. Nagkarkarara ka. Asapay kumatapatid dugan na pa iti biyag ni Rafi. Kat mamati aplano na amin na ito'y. Nang roon na ti panagkita yumanan iti anak ko.
kasta awanan tinamna maamaagasan pa ni Rafael anak kao. Awanan, tatang. Sigon iti doktor na. Amang ano dinan maabot pa iti makatawan. Ay na, kasimat nga ron ni Rafael no kasta. Ay, unay malakit din, tigas-gasa tinubyaw manakaw. Uwan nga ron, tatang. Agfailak lang itilif ko. Bantayak lang ni Rafi di ospital, tatang. Ay, kawan na. Ay, kung naalaki din no ada iti Amerika nga kadadal. Hanggang gayam, inlimod na ti kaadat sakit na kanser. Ket nataningan pa'y gaya mentibiyag na. Tatang. Naimbaga na kumaadagos ti maipapan iti sakit na. Di saan kayo kuman anarigatan nga agpadpada. Hanggang inlimod na matkeng ka. Hanggang sa bagay. Adamot kit di punto na. Iti kunana adi na kayat amasaktan ka. Anya ngay nga ron, kat napasama kain. At dadita na nakaw. Isungawan mabalintayaw. Nude ti mga klon iti kinapunaw. Pagyamanan tayo paikit day. Tanaamuan tayo ti kasday akasasaad na. Sakbay ti ipupusay na. Janice. Rafi, ada ka di ba, ma'am? Laglagi pa mo ka na yun. Ayatan ka unay-unay. Sige lang, ti babae, ti biyag ko. Sige, ti umuna. Kan maudi nga ayat ko. Ay, ayatan ka man unay-unay, Rafi. Pakawanan na, kadagiti nagkurkurangan. Kin nagpasulakan ka. Awan ti rumbang. Ngay kitawam. Iti pamakawan. Ngamin. Siyak tinagilimad kang ka. Kat ulit ka manan. Ti dumawat. Iti pamakawan mo. Gusto ko napakawan ka na, Rafi. Di man pilitan pa iti ang sa'yo. Iti kasta, di kan marigatan. Di kan tanang. Adaak lang ang itisibay mo. Di kan to panahon. Ikarit kay tatangan. Giyaman ako. Janice. Rafi! Rafi! Rafi, agreeing ka! Rafi! Makalawasan tinapalabas. Manipod na itabon day dirapay. Anya nga iti planom itaanak kao. Ituloy ko talaga, Brontan. Sigurado ka iti day tapangedeng mau. Uwan, tatang. Panagkunakat nalaklaka ang makalipat no umadayo pa. At taken ka day ta. Basta kanayon mo alaglagi pan, dagiti bilbilin may kaninanang mau. Kanayon ka kumanga agkararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti anyaman nga aramidem anak kao. Uwan, tatang. Ket agyaman akunay iti kanayon apan ang palagip yu kanya.
Pamrayaklatan ti agsangsangit, nukas jay amalagip ko ti kinalailo day di Rafi. Kasla kayat ko apagbabawyan, ti jak panangyam ammo adagos kenkwana, kadagiti dadakkel ken kakabsat ko. Kasla pagbabawyak ti panangilimad ko iti relasyon mi. No siguro ta saan mi nga inlimad ti amin, mas ad-adupay kumadagiti lagip nga inbati na. Ad-adupay kumati oras a nagkadwa kami. Aging gaita kat kasladyak paylaeng maawatan, no apay nga inlimad ni Rafi kanyak ti sakit na a cancer. Kasla nasaksakit pay kit diti panangilimad na, ngam iti naamwak nga addantaning ti biag na. Agtalo tawanan tinapalabas manipod pimusay day di Rafi, nga magtaltali na adlata dagiti lagip na iti puso kan kaunggak. Panagriknak kat kanayon latta ti kaaddana iti sibay ko. Gaputa kayat ko ti makalipat iti saem a nagdalanak, intuloy ko ti nagabroad, iso nga addaak ita ditoy Thailand. Kat agingga ita, balasa nga paylaeng. Nagkariak iti tanem day di Rafi, nga isulaeng ti lalaki nga ayaten ken ipateg ko. Ngem no man bilang makasarakak iti lalaki amang sukat kenkwana ditoy pusok, patsek a maawatan nak. Panawan tulaangan ti makaibaga, no anya ti agururay agasat kanyak. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Janice. Ken ka pagayam, Janice. Tunggal maysa kada tayo kat ada na ituding agasat tayo. Awan mabalin tayo, no dumteng ti inkeddang ti Diyos apanang isubli tayo iti bulod tayo abiyag. Mamatiak nga iti likudan ti saem a naglabasan ti relasyon nyo iti day ti Rafi, kat adan to napinpintas a relasyon a dumteng iti biyag mo. Luktam nga rod ti pusom tapno agayat manen. Alakastan pagayam Janice, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin, kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayanyo, sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkel mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panag-asawa mi. Naannayas mo ti nagbalin a relasyon mi kas agasawa iti lasod ti 10 atawan a panagden nami. Naadaan kami met iti 2 nga anak. Maysa a pulis ti asawak, idinto ta maysa akmet a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, ngaminton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapanag-duty, itulod nakpa iti klinik a pagtrabahwak. Kasta akanayon tinagbalin a rutin mi iti mano atawan a panagdan nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalansyam ka din? Wan, nalpasan. Kitaam dita kabinet. Nakahanger. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Inka ibalisan ititimba. Tagpapudutak matan itidigos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmeten kan ka, taidagastak ija ili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din?
Kat ilugan mo iso pa di pamasahin na. Agawan yung orte ko na agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Boy. Kita ni awan mo't nakasave anagan. Number lang mat. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ipagkitaan ta inton madamdama. Adamanan. Sa bali mat anambal. Urayan ka inton lands break me. Na Julie, ayan tayo tuwal niya kay papaalaki ka. Aywan, mabit lang. Umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na. Di na maamon abinasak. Ay, tuwal niya ko na. Okay ba tayo? Aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog ako. Jakmat lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron, Mare. Jack matlaghitsan. At kita yan. Isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No Jack pa'y lamang abak. Agawid akon. Ay parehas ta, Mare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laws. Ay, disturbo mat da ito yan. Tatumanix. Ni Boy kinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Agalas 12 mat gaya man itirabi Ay, reply akpay. Wan, agawi dak damdama. Oh, Mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Oops. Oh, sapaw. Sapaw pa'y ijay. Oops. Tungin. Ayos. Sa wakas, Mare, nag-hits kan. Wan nga rod, Mare. Sige, taya-taya manan. Oh, taya. Julie, Oh, ada ka di pa'y nabati nga uging? daka mo Adda pa'y siguro, kita igilikod. Yung kamang kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malamton aday ta dinardaraan. Nagdengdengak. Nagprito ak iti bangus. Sako si nagpawan iti rabong. Dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasan ngay. Ay, inton bingat nga rodan. Sak agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi Anya? Katno kaaw-awid mo lang. Ita, ag-duty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Iswasyak pa'y lati ag-duty. Isunan tumot inton bigat. Kasta aya. Wen. Ala, isaganang bayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito Awan mo tan. Nabalbaliwan mo't ngaminan. Dito'y idikan. Awan mo tan ti klinik dito Kaslamat lads da gito Ay naglukon. Dayay. Agdagad iji abanda. Agdamagak man. Ni Bert samat dayay. Wan. Ni Bert ngagpaiso. Adamat salsal labayan na babae. Naglukon. Na, inagkan na pa'y itibibig. Dagiti awanan bain. Naglugan dan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga ag-duty. Ti awanan bain alalaki.
Makaawid kan tulaang ijay balay-bay. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Ha? Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya? Wen, nilakay ko nga mintigard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay na mare, bayam. Uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Ha? Anya kumangay. Awan na sakit abakran ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka kadi agungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakran ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga nun nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayat ti addakarbengan na amang loko. Ha? Saan asyak tiluklukwan na? Kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay. Awan mo't na isagana dito eh. Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrek ije klinik? Saan ko adyuti ita? Mapanak tulaangan agbako na ije barangay hall. Ngam madamdaman ton, taglinisak pa'y dito'y balay. Ayan ta perfume ko. Apay ngawan dito eh. Ay na, usaraman matamatamboy. Day taman ni o, mulmulagatan na ka. Ay, wen gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan, nang ikabil akon. Inkabil kon, itilugan mo. Nay, si kamot, Mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay? Wan mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliw, tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta, Mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit lang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrobatak. Agkulerete akman mo't baset tapno presentable. Ala, agawa am nga ron amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya madamdamag yun, tatang? At nang idanon kanya nga da kanukalukuan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya nga'y kumatikalukuan nga aramidak. Di ka agararame, di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti konsensya. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo, tatang. Taiso tinabatad nga agar-aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na. Ha? Di kabailakmat. Apay, isulaang ayati adda karbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Ken laglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Iso nga agparbeng ka kuma, ha? Ay, apay ngagsipat ka ngay. Agyaman ka ta sipat laeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka. Asino mat ti babaim? Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan niyak ti salsalod-sudokan ka. Apay, ti kunam agsangitak. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita... Sige! Oh. This one nakpay mamingsan taag sinatan. Natangsit ka. Abay,
Asino ti itangtangsit mo, ha? Sika tinatangsit. Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae. Ha? No kabailang, kabailakmat. Dinakman ikasta-kasta bait. Sa anak amabutangkan ka. Sa dino pa'y itaan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawin ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramidan yaw. Tata. Awagan wano tiksam. Ay aywam tapno agawidan. At kano iti balay ti gayam na, tatang. Ay, anyan tikas tagaramid yo Julay. Itapay, tadadakilan dagiti anak yaw. Sakay agaramid iti kasta. Diyay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapod nun, awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anak. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak ni. Agasawa kami gapo kadagiti anak ni. Ngam awan mat ayat iti nagbaitan ni. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sami. Da kayo laang mat ti aking nakam iti panagasawa mi. Julay. Puno mat saan ka di? Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid naklaang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray agbabae. Aramiden na ti kay kayat na. Taaramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. Ingka man sukunan di anak mo. Adda kano iti balay ti nobyo na. Anya, nakadamagaman. Basta da nang idanon kanya. Sana nanasken pa amam mo no asin. Ingka kita ti anak mo. Magawa, taamangan no insuko ng tibataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikas na. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin a lalaki na sumurotakan ka. Ala, ingkan. Ay na anak ko. Anya ka din day tangar aramidam ha. O ay kayo mat mami. O ay nga ibagbagam. Kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatenged mo. Chikinini laang mat. Anya, laang kun kulamkit din. Agpudno ka man lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayche alalaki. Hay, o ay kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikininilaan, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinak maten am mo arespetuan nga inam. No kayat yu ti marespeto, di agparespeto kayo. Anya ngay, insuko mo ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Pinagsumba-sumbatan akasta si Kalara. Name. Sige! Idanon nyo! Saan lang ang alayat-layat tigas tayo? Idanon nyo! Natangsit ka na. Huston, Boy! Di mo palaluan ti anak mo. Pangaasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kitya, salpag kayo! Kastamat kan ka, Daddy. Abay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston. Di kan sumungbat pa'y. Pangaasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. Oh. Noong saong kayo, kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na, rinukar mat ti kaunggan nyo. Agaw kan, Julie, tamangan tayo. Kwarta ko na, Mami. Ala, ikamon. Lara apok. Daytoy kay palagiplang ken kawan. Lolo, Luan niya kumadagiti makitkitam asaan na nasayhaat kadagiti dadakil mo. Di mo kumararamidan.
Ngamkit day, agaramid kay tinasayaat. Iti kasta, awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. Awan mat mading araramidak, Lolo. Damami kan dati ti bagbagaan nyo iti kasta. Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasaya ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase ay apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat amay ibagay kadakwada? Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak? Isungarod ako nakadi mo tultuladen. Agsingsing pet kakit day. Igaid mo ti agadal apok. Iti kasta, adan tumat may panakkel mo inton makiasawa kan. Lolo? Balasang kan apok. Adakan iti husto atawag. Isong agparbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot, ti panagaramid iti may sapay a parikot. Daita ti mulam di ta panunot mo. Ay, Julay, agurigor kan sabay. Pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mapaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkarait. Isua nakunak nga gurigur kan sa. Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong timangga. Karaidak tasakon tupuran. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man, tasan ka manin anapan nakisugal, uno, awanan ti isugal mo. Ay kwa, saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado ti naurnong amurong mi. Kasta agtalinad ka lang dito'y balayo, no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan, wano pag-iinuman ti papapanam. Kaslasaan ka adi adal at tao, kan pimababayan ka pa'y mengaraw anak kau. Tata. Sika ti agrabyado no bilang laeng. Sika ti saritaan dagiti tatao. Sika ti babae. Isa arumbang na laeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. Saan arumbang agibalas ka? At kaya ko asawan ket aglalaki kamay. Teramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Ornusen niya no anyaman ti diyo na kinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kiden. Give and take ti kasapulan. Tapno agtalinaed tinaurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kanibert. Kasla babaonan ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami, ngamin isu ti makitkita da. Ngem kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna ato kad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko, kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie.
Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat nga agpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki, ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwala-wala da, agsangit-sangit da. Tumok mo sa dilangit ti gura da, ket maaramid da payan ti agilunlunod. Ngem sika ket saan, nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nilakay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam. Ket nagaramid kamet iti wagas, tapno ipakitam akabaalam met nga aramiden ti aramiden na. Banag abiddot. Ngamin, dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Ken maysa, talaga asika ti lugi, ngamin, babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, ken iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak ket kurang kayo laang siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamat dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo ket agparinyo kayo kadagiti vawsyo. Lagi penyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdanayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Ketjak tumauma nga agyaman, gapu iti ingkay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Pagyamanak una iti oras nga ititidyo, tapno agdangag kadagiti drama nga iap-upload tayo. Ti pakasaritaan nga inta drama ita, ket nagapu kani pagayam tayo, Arubi, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, day di lolo kan lolak edi tinaasam nga agdangag kadagiti drama iti radyo. Nang runa no kasjay amapan kami iti uma wenno garden. Iso nga inyob ubing kumot tinagdangdangag kadagiti drama. Ket pakaragsakak unay, ngamin addan ita dito YouTube dagiti paboritok edi a drama. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Arubi. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biyag. Siyak ti inauna kada kami atallo nga agkakabsat. Idi nagasawa dananang kantatang nagawid da kano iti lugar da iti La Union. Ngam gaputa nasapamat nga insubli ti amami ti bulod na abiyag, nagsubli kami nga rod dito'y Benguet. Nagdesisyon ti inami amapan agtrabaho iti balasiw taaw, tapno adabusbusan mi kabayatan ti panagadal mi. Ngam jakon pinalpas ti panagadal ko, gaputasin madutak nga agiskwela, ket kinay kayat kon tinagtrabaho. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awit talang, Beshi. Ang nakapalas ka manan iti kasta unay. Papanam? Opening ti acoustic bar ti ikit ko ita. Inawagan nak amapan agkanta. Isupay di itad na atangdan ko iti talo nga oras apan agkanta. Ay, unay kan. Kalkalpas la ti trabaho tayo jay mall. Apay, di ka pa'y nabanog. Nakainanaak itayan, best. Sayang matay jay no paluspusa. Isupay no adamang tad ititip. Ay na, nulabsam ti agsarita. Kasla mo lima ti anak mo napakpakanam iti kasta kinagagit mo. Ay na, kinapod no na, Beshi. Kayat ko ti agurno. Iti kasta, adda busbusak amang ipasyar kada lolo kan lola dito'y bagyo. Kayat ko ida apakanin iting ninginaan a restaurant. Ay, wow! Go, Beshi! I will support you. Ikaw na ang panganay na apo. Wala. Sige, panawan kan dito'y.
Uray di mon i-double naktiri daw. Itikas na, saan ka ama disturbo inton sumang pata. Ray! Apo! Ray! Apay ka di, Lola? May kamanbit dito, Apo. Aday ba ka? Anya day jay, Lola? I-text mo man ni Manang mo. Damagam no kaano ti awid na. Awan mo't ngamin ti load ko, Lola. Adto, Apo. Umanay ka din ti 15 pesos a paglod mo. Wan, Lola. Ado day ta na. Jay naka-unload ti ilod ko. Tapno dapay pang tawag na kan pang Awid lakay. Adda ka no ngamin pag natibos na. Ket ni Rubila ang titalkan na ijay mol. Apag-obraan na. Kastaya. Wan. Masaya nga nakiti panagadal ni Robay. Kinay kayat nanti nagtrabaho ngam ti ag-eskwela. Ay, wan nga rod lakay. Ang may niya nga rod. Isumot siguro tinaituding agasat yay apo ko ta. Una, isumot ti pinili na. Isu ti kinayat na. Isu nga raw ti makuna agasat na. Gasat na ti sana makaeskwela ta kinay kayat na matentag trabaho. Makatultulong batkit di kadagiti masapsapul dito'y balay. Kan mangmangtad mo't iti allowance dagiti adina. Sa bagay mo't kiti ang may masaya nga nagatalaga. No nag-eskwela ko may sa kumaitan maestra. Wano nurse. Saan kita kahiralaang iti may sa amul iti bagyaw. Hello, Manang. Kano ka kanong agawid? Urayan da kada lola kan lolo. Kaya't ko unay ti agawid, ading ko. Ngam adamot trabaho. Ibagam kadakwada ta agawid akto inton makaalak iti bakasyon ko. Wan? Kasan mo nga iti pagpagatang ni Lola? Ipawid kunton iti biyahe nga agawid dita inton bigat. Inagan kunton kan ka, tasi kanton ti mapan mang sabat. Sige nga rod, Manang. Mangipawitak tumot laangan ti allowance yo kin ni Raisa. Kastamot ton dalolo kan lola. Isupay nga igatang da iti daduma pay akasapulan dita balay. No agudong da ijay ili. Sige nga rod, Manang. Kaya tagyaman ak unay Agan-anad ka nga rod dita. Sapay ko mata makaala ka adagos iti bakasyon mo. Tapno makaawid ka mat. Urahin da ka ngamin na talaga dalola kan lolo. Sang kadamag da ka. Wan, agpakadaak iti boss ko inton agsubli, ading ko. Ay na, agawid ka no ni Rube inton bigat lakay. Kastaya. Nasayaat no kasta bakit. Umay nataka no sukunan. Sukunan. Apay ka naw. Ipasyar na takano ijay bagyaw. Imbag no manusan natin mangkibkibin iti bakit kan lakay. Apay, agpakibin ka ngamin kat no napigsa tapay mo tamag na. Kabailan tapay ti mapanagpasyar lakay. Sa bagay nabayag mo na panawan. Hindi na o diya nagpasyarak edi bagyaw. Imbag na nalagip di aputa ti panangikuyog na kadata edi sudan. Isuka no ti regalo na kan ka. Iti umadanin apa nagkasangay mo lakay. Ayun. Intod umay alawas ang ti kasangay ka. Isa ganang marutyo sa rakabadaw. Ang jacket ka. Tanalamay ni di bagyaw. Wan, isa ganak inton madamdama lakay. Impaglaeng tananakam ni Rube nga apo ko ta. Wan uray saan anak adal. Adamat permanente at trabaho na. Nanakam nga ubing. Amuna ti tumulong kadagiti masapsapol dito'y balay.
tikas to yan na pasamak mo, lakay. Apay, ngayon bati na kami matan. Lolo, apay, di mo matan inuray ti panagawid ko. Rubia po. Lola, kinapudno na po. Dalaws tiragsak na idi kalman. Idi imbagam nga agawid ka itangal daw. Kung basa pa maturong, iti kasta, basa pa mo't nga agring, kat makaparti tinitiba mano. Nga isunto ti pangaldawan tayo inton sumangpot ka. Hanggang una yun, takas to'y matan tinapasama. Saan mat gaya man ngagangagas, idiriri nga kita yagsama. Sorry, Lolo. Sorry talaga. Sorry na itakla nga nakawin. Sorry na didak na oray ang nagawid. Idi si bibiyag kayo pa. Rubia po. Nagdagsan ti barokong ko, Lola. Agbabawi akman. Ngam daladawan ti amin. Sapay kumatamawatan nak ni Lolo. No apay adyak nagawawit kadagiti napalpalabas nga aldaw. Padya kamawatan na ka, Rubia po. Ngamuray no kasta. Agyan daw kalagta iti pamakawan kan ko na. Iti kasta malaganan magtirig na. Kaano nga iti panagsubliyo iti Hong Kong, Mami? Saan akon nga agsubli iti abroad? No kasta, ag for good kayon, Mami? Una, baketen ni Lula yaw iso ang masapul nga adda mga sikasukin kwa na dito'y balay. Saan ka mat anam namaan ta addamat nga rod trabaho? Mami. No kumata nag-eskwela ka, di professional ka mat kumaitan. Matulungan nak kumamat amang paadal ka dagiti duwapay nga addem. Pasensya kayon, Mami. Ngam talaga ngamin ajak mayulo iti ti agadal. Sayang laang ti kwarta busbusak. Nadyak mat laang makagraduar. Sana bali, tauray jak na kaadal. Makatulong ak matlata iti pang allowance daray ken Raisa. Sa bagay katanyangay. Anusan da kami nga rod at tulungan anak ko. Nang runa ita, ta saan ako nga agsubli di abroad. Wen, Mami, awan rumbang apagdanagan nyo. Sa anak matkat anaimot. Basta lakit di adda anak, mangtudak, Mami. Hello, sa dino nga iti pang dagasan miking ka anak ko. Ay, pasensya kayon, Mami. Ngam sa anak ama ko umay iti reunion tayo. Anya? Apay ngay. Kunakman no kunam nga umay ka. Namnamaan ni Lulam ti susurot mo kada kami. Dakkal a reunion day dya iti side ni Lulam. Naskan nga umay ka. Ti kasta maam-am mumot dagiti kakabagyan tayo. Kaya't ko unay ti sumurot, Mami. Ngam di nakmat pinalubusan ti bus ko. Holiday ngamin ita. Kat ado ti tao dito'y mall. Kasapulan na ti ado a taong agbantay dito'y pwesto. Kastaya. Wen, Mami, sana bali, mangtedak iti usarin nyo amapan iti reunion. Ken mangtedak matan iti itudyo a contribution tayo. Ay kat sika nga rod anak ko. Pagyamanan mi unay no adaytad mo abusbusan mi amapan makireunion. Apa hindi ka agawid ita, Manang? Saan?
Sikapay laang ti agawid. Kas makita mat. Busy ak amang yor ornos kadagiti istak ko abadbado. Ag-overtime akpay para iti panag-inventory. Di ka nga rod umay iti kasardaman ng Joan inton bigat? Ay, nubigat ka din day, Jay. Katuan manang. Ay, sayang ah. Lugi ak manan nga rudin. Ano kasta? Siyak tuman laangan ti awan ijay. Workaholic kang tumot ngamin manang. Kita man, bumakbagat ka na balasang. Ha? Ha? Kasta gaya ma. Kaya't mon samat nga awan allowance mo iti makadomingo, ah? Angam ko lang day, Jay manang. Sikamat. Angam adagan ka, no serious wam. Ay na, nakaado ka man ako na kunre. At iti kwartam, allowance mo day ta iti makalawas, ha? Day to'y matiitad mo kinirais na. Ibagam tumat ken kwan agumatang iti regalo. Isuntun ti itadyo kini Joan inton bigat. Agpalingki kayon tumatan. Gumatang kayo kadag iti masapsapol iti balay. Igatangan nyo ni Lola iti kapina. Ken iyalaan nyo iti prutas. Wan? Wen manang. Hello manang. Birthday ni Lola itong Domingo. Kaya't kit-kit dawon na ti panagawid mo. Wan nga rod. Nalagip ko ti birthday na idinakitak ti kalendaryo. Iso na lang ang ta Domingo mo't dayjay. Sigurado nga ado ti customer mi iti dayjay nga aldaw. No kasta, di ka man nagawid? Saan at talaga? Uray agpakadaak. Sigurado adinak tumatla ang palubusan ti boss ko. Umawag ak tulatan inton Domingo. Namaan ni Lola ti panagawid mo manang. Sana bale, tamang tedak to iti igatang yu iti pansit ken pancake na. Ibagam to day taken kwa na, ading. Sikati makamo manang. Wen, umawag ak tulaangan iti agsapa. Sakbay ama panak at trabaho. Ay, bes. Iday ka pa ya makumikum dita. Di mo man unay ti agpakabisi. Ah? Saan mo't best? I-check ko lang ang tilistaan. No asino ti kangatuan iti sales itabulan. Ay, asino ngay? Asino pa'y kuma? Disik ka? We, di nga. Yung totoo, bes. Wen ko naklang arudin. Ay, wow! Congrats myself ang arod. Kat, saan ang dinner natin later? Agasam. Day takot ti kay-kayat ko kan ka best. Of course, i-celebrate natin yan, bes. Dinner tayo. Then, agwine. Tapos, uwi na. Ganun. Areglado, Beshi. Go ako dyan. Okay. Agsubli pa iti pwesto ka. Ang mga nodamanan gumatang kadag iti lako. Isupay ang mainayon iti points ko. Apay, agan ano ka? Naliday ka, mat. One best. Natay ka no ti maisa nga ulitag ko. First cousin da mami. Ay, ala. Ay, condolence, abes. Kaya't ko ti agawid. Angam saan mat nga grep-reply ni boss. Aw-awagak pa'y. Ngam di na mat sungbatan. Ay na, ang mga makumikom. Urayam, pacheck nga reply mo't lang dayjay. Ay nakabisado ko ni bossing. No i-text ko may papan kadagiti stock kan collection dito yung pwesto. Ag-reply adagos. Umawag pa'y Ngam no pa nagpapakada. Awanan, di nan masangot ag-reply. Ay na, talaga kas dagiti business-minded, des. Business, di ada iti panulot da. No may papan kadagiti concerns ti empleyado da. Ay, was na sila pakialam. Wan nga rod, bes. Manyangay, talaga kasta. Kan mahal din naman natin yung work natin dito, di ba? Kaya anos-anos na lang din, girl. That's life. No kumata nag-eskwela tayo, nalabit ang mga opisina tayo ba't ita. Ang saan mo't? Isong agan anos talatan, Masakit ni Lola, manang. Sikat isang kadagulit na. Agawid ka kuma.
Apay, agan ano ni Lola? Anya ti sakit na. Kaya po siguro iti kinabagat na. Iso kas jay. Adun ti marikrik na. Kat, ipantayon iti ospital. Iso nga ro da pag-awidin da ka manang. Tapag tutungtungan tayo ka no. Do niya tirumbang nga ramidin tayo. Ngamin, do ipantay ti ospital. Parikot manan no asino ti agbantay kan ko na. Sige, agander tayo mak iti trabaho. Iti kas na, makaabotak pa iti biyahe nga agawid dita. Agawid ak nga agawid ading ko. Sige manang, urayan da kan. Kumusta ka ni grandmother you, Bes? Dayjay, aday ti ospital. Madama atamtamingan dag iti doktor. Nagan ano nga min? Insardeng na kano tinaginom iti maintenance na. Iso aday jay, ngimato ti blood pressure na. Dandan inaatake, Bes. Ay hala, apay nga tain sardeng na? Naibus kano ti agas na. Di na mo't imbagbagaan na ibus gaya man. Saan mo't kanon analagip ni mami adinamag. Ay, una yan. Sana balian, saan mo't adelikado ti kasasaad na ita, Bes. Okay kano mo't ti blood pressure na. Amangan no iyawid damat laang ita. Wano inton bigat. Ay, nasaya to kasta. Ay, asino nga iti kadwa na ita hospital? Ni mami, kandag iti do ang kapsat ko. Mala, di ka nagdanag, Bes. Tinapatag ita, kat naispalan iti paggad ni Lola. Ray, apok. Apay, Lola? Awag aman ni manang mo, Arubi. Ipalagip bukan ko na nga inton umay alawasan ti anniversary day di lulom. Iti kasta, sapsapaan na tagpakada iti bus na, kat makaawid. Aywan, nagbiital daw. Makatawan gaya man manipod pimusay ni Lolo. Ay, wan nga roda po. Agparte kay kadi iti baboy, Lola? Katun malaksid iti panagluwalo tayaw. Arabidan tayo lata, tinainsigudan akaugalyan tayaw. Amang lagip kadag iti minatay tayaw. Ay, kasjay. Adda lang ro den luwalo? Adda pa'y maparte? Buhan apo. Iso nga ibagam kinimanang mawan. Ipalagip mo. Mga ano nalipatan na. Sige, Lola. Awagak ni Manang Ruby. Ay, wow! Talaga nakasaganan dagiti groceries nga yawid mo para iti kasangay ni Mother dear. One best. Pasalubong kumot kin ni Lola dagiti daduma. Ay na, excited ak nga roden nga gawin. Mom, kasla italang ang makita ti kinaragsak mo. Ah? Isaya, best. Oo! Si Maranta ka kaya? Siyempre si kan ati pinalubusan ti boss nga agbakasyon iti talungal daw. Sakit kasangay pa'y ni mami. Wala. Ay na, uray siyak mat ano bilang. Diyak may ladawan ti ragsak amariknak no kasta. Nang runa, get together ti pamilya. Ay na, sayang. No kumamabalin ta sumurot akmat iti panagawid mo. Tamapasyar ko mat di lugaryo. Win nga rod, best. Saan mat ngamin amabalin nga agabsentado Angam sana bale. Patsyak nga adan tumat la ang gundaway makapasyar ka ijay lugar mi. Lola! Manang, manipod nagsakit ni Lola. Sikat isang kadagulit na. Lola! Nukas di nga dagkasar. Ag birthday. Reunion. Kan ada matay akabagyan tayo. Tunggal ada okasyon. Sikat isang kadamag na. Kanayo na damagan na. No gawid ka kano. Nagsakit. Nagdagsan ti barokong ko. Manang. Apay, di mo inuray ti panagawid ko, Lola. Apay. Napigsa pa, hindi kalman.
Nag-iisampay di ko nakagawid ka. Pag amam. Basta matlatan na kusboy tinagtugawan na itiigid ti kama na. Hindi bangunan mi. Saan mo talagang angas? Unay matantikas doon. Apay adi nagnaoray. Apay, Lola. Manang. Pakawanan nak, Lola. Pakawanan nak na italangan nakaawit. Nakaalak ngagpaisoy ti bakasyon ko. Ngambang kay kamatan asin ang patag. Kumusta ka, Bes? Agsubli ka din iti trabaho? Pampanunutek nga ron. No agsubli akpay, when no agbiro kaklangan iti sabali a pagtrabaho. Anyat kahit mo asawan? Jak mo, Bes. Aging gait. Kat mariribo ka nakpay lang. Itiyan niya. Jak mo. Basta jak mo, Bes. Ay, haladay ito'y. Jak nga ron mo no ayan ti parikot ita. Tinga ta trabaho, wano siya mismo. Ha? Kasla ak makonkonsensya. Nang runa no titungtungan kat may papan iti pamilya. Anya mo talaga itang ibagbagang, Bes. Saan ka maaawatan? Tunggal adda ngamin okasyon iti balay kat awanak. Kaya't ko unay ti agawid. Ngam di nakmat nga rod palubusan ti boss tayo. Italaang ama amiris ko di amin. Uray di na kayat nga agabsenak no talaga akayat ko. Awan mat kat ti maaramidan na. Husto ka, Bes. Ken may saan mat abulakbul ti papanam no bilang. Agabsen ka para iti pamilyam. Wan nga rod, Bes. Nung amin agpakada kat saanan nga agreply. Ti amo, di na kayat nga agabsenak. Iso apan agkunak kat addamot laang nagkurangak. Inununak ti trabaho ngam ti pamilya. Banag apagbabawyak unay. Ay, workaholic ka ngamin, Bes. Pudno may ikam ti pamilya may ti kwarta. Maitad mo ti kasapulan da. Angam dumalatamot no adda ka. Mas mahalaga pa rin ang iyong presensya, ganern. Pudno unay date na, Bes. Angam, saan pa anala daw ti amin? Mabalin pa sulnitam, nagiti nagkurangam iti pamilyam. Ure awanan da lolo ken lolam. Adamot pa ni mother mo, ken dagiti siblings mo. Bingayam ati oras mo, Bes. Sana puro trabaho. Tani, di tayo amo, no kaano ti panangipulang tayo iti pulot tayo abiyag. Habang andito pa tayo sa earth, ay kat enjoyin natin, ganun. One best. Kat agyaman na kadagitang advice mo. Manipod ita, ikakon iti oras ti pamilya. Tapno awan to ti pagbababawyak. Dua tawan matan tinapalabas, manipod na tay day di lolami. Kat ita, tunggal ada okasyon iti balay, kanayunan ti panagawid ko. Awan ti okasyon apal palabsek. Kanayon kon nga ununaan ti pamilyak sakbay ti trabaho. Inistoryak daytoy ngamin ado dagiti pagbababawyak, kat kayat ko nga ibinglay kadagiti padak adumdumngag. Ado ti panawan asinayang ko, gapo iti ayat ko ang makaornong para iti masakbayan. Naamiris ko, nga awan serbi ti adu akwarta, no awan mat oras mo iti pamilya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket sapay ko ma, tan nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngag. Aging galaangan ditoy Miss F,
Ket pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Ruby. Ken ka pagayam, Ruby. Pudno unay ti kinunam. Awan serbi ti adu a kwarta no awan met oras iti pamilya. Adu nga agpayso ti kwarta. Maited amin a kasapulan da. Ngem saan nga omdas dayta ngamin ti pinakaimportante ket ti presensya. No maminsan masulisog tayo ngamin iti silang ti perak. Kayat tayo nga umado ngem di tayo meten mapupuotan ti panaglabas ti aldaw. Ado dagiti mamis tayo, ado dagiti mapukaw tayo. Banag apagbababawyan tayon to iti maudi nga aldaw. Patsyak a nakaibati iti adal toy pakasaritaam pagayam ko. Ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras kan naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket manipod kani pagayam tayo nga Romel at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan itinagan a Romel. May saak met kadagiti mangsubsubaybay kadagiti iap-upload mo a drama. Ket nangeg ko amin dagiti pakasaritaan nga ipatpatulod dagiti padak a dumdumngeg. Naawi sakmet amang ipatulod iti kapadasak. Padas nga agingga ita ket pagbababawyak paylaeng ano mabalin ket isublik ko dagiti pasamak tapno masulnitak dagiti nagbiddutak. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, bigbigat. Ngam dagita manin manok mo ti ap-aprusam, Romel. Katuwa na, di ka natagari bakit? Ngamin, dakil akwarta na ito yung mga abak. Kat, numaabak ngay. At dayta ka manin, kumuntra ka man ako na ako. Ay na, awan mon, Romel. Talaga nga awan aasensuan ti biyag mo no kastamla ka na yunan. Asos, bigbigat. Gamang ser-sermon man ang tiraramida, Mary. Masuron ka, ngamin, pudno ti bagbaga. Natay tuloy na pala ti agsaw. Gusto na! Romel, duwan ti anak ta. Ngam aging gaita, awan pa'y pulos nagbaliwam. Sardengan nakman day. Kaya't mon sa manan nga agapat ah. Di mo dadaulan ti aldaw ko, ha? Ops! Sige bay! Sige! May sabay! Ops! Yan! Tira! Ops! Ayos! Woohoo! Champion! At daman ang pag-shot no kastilaan. Nangabak ti manok ko! Woohoo! O sige, aginom kailangan, aginom kakadwa. Ado pa'y ti harak. Gumatang tayo pa, inumay boss. At dapay pulutan. Ikaw at yun lang, kakadwa. Ay, nagdanas ang tipyag, Rumay. Bukas to'y kumakanayon. Layos ti harak. Gawin na. Basta kanayon ng mga bakti manok ko, namnaman nyo kanayon ti panaginom tayo. Ayos! Amangan no kaya't no kayo ti mapaniti kun kunada secret place, pre! Ha? Secret place ko na. Wan, paray! Ay, mayat ti uminomijay! Nagano ti chicks! Wow! Kaslamayat na ita. Uy! No mayat ka di, mapatayo! Ay katuna na. Ibusan tayo lang dagiti nagatang arak dito ay. Kalpasan na. Mapantayo iti bagbagam a secret place. Nasaya at mat na nakariing kan, Romel. Sakit di ulo ka. Kasano, kat kasta una yabartek mo iti rabi. Imbag ta nakaawid ka pa'y. Huwag nga rod. Ano tinainom ko ah. Kat bumangon ka ditan ata ing kaagpasada. Sayang taal daw. Anya din luto mamasida. Awan tawan mo't insangpot mo. Ano sam tagdildil iti asin.
Anya? No kumata nagpalingki ka idi kalman, tanangabak kamat iti palot, di adda kumasida ita. Angam saan mat, ta inununam tinaghapi-hapi akadwam dagiti babarkadam. Unay. Sana bali tanaglemes kayo mat iti arak ken pulutan idi rabii. Iso nga uray awan ngarud sidam ita. Ala, bumangon kakit diditan, taing kagpasada, sayang ti aldaw kunakmanan. Day, alas 3 laeng iti malam. Ngem adda ka dito nga agil ilad, Romel. Dayo mo gayam nanang. Apay, di ka nagpasada iti tricycle, anak ko. Nagpasada kita bigat. Nasakit ti ulok, iso nagawid ang kita nalpas ti pangaldaw. Ay, unay kan. Kasano asaan nga sakit ti ulom, kat day tamat lagin inom ti aramidem. Ninanang mit, saan mo't Damag ko ana nga baka kano iti palot iti kalman. Nan mangtad ka man nga road. Imbagla nga igatang kumot kadag iti masapsapol iti balay. Naibus mo't tinanang. Anya? Ay, nag-1 millionaire ka man nga roden ano kasta. Sabali manen atyan ti binusog mo, Romel. Sabali manen atat tao tinairanod iti nangabakam. Adakon, bakit? Imbag man taam mumpay tinagawid, Romel. Unay ka tayo bakit unta. Agumot man Ayan lang iti yung beng bakit? Di ka na ariwawa. Nakaturog dan gapo iti kauuray kan ka. Di ka agkarkari ka dagiti ubing. No di mo mat kabailan atong palan, Romel. Ay, masan mi mo din nagsyatan iso. Diyak nakawid dagos. Ay na, Romel. Saan nga umdas arason dayt na? Anak mo ti mangururay kan ka. Daram ti agtartaray ka dagiti urat da. Iso nga rod kumatirumbang nga inununam. Saan kit di adagiti babarkadam. Shhh, tingiwan mo. Di ka natagari. Awangan mo malukag ng itubing. Maturog dan, tanay. Rabiin. Ijay ka balkon amaturog. Jakla kayat akaida ti agat arak. Oh, adto'y tipungan kan ulas mo. Ijay karwar amaturog. Nakapulos ka mo, bakit? Papanam? Kat mapanak ang trabaho sa dino kumangay ti papanak. Apoy, anyat aldaw itaya. Kung anong sabado? Dayta kat ti maalalam iti kaiinom mo, tadi mo pa'y ammon ti aldaw ita. Huibis pa'y lagayam. Aywan gayam, si kaman pa'y ti mangsukon kadag iti ubing iti pagadanan, ang mga no ag-overtime makita. Adda papanan me. Mapan ka makibasketball inton malmalam, hindi ka bangi-bangaylay. Kat, mas ipang pangrunam ka di ti panagbasketball mo, ngamdag iti anak mo? Dumagasak to ti ayanda nanang, ta isunto ti baon ko mapan mangsukon kadag iti ubing. Una yan ti kasta nga ugalim, Ruben. Hay, makaumakan talaga. Anya? Makaamu ka man laangan iti biyag mo. Sige, tama pa na kon. Maladaw akon iti trabaho. Daddy? Di mat ko nam nga intay agpasyar ijayili? Madam tama. Iturog ko bit. Agay-ayap kayo ba iti kapsat mo. Ngam agpasyar tayo ita. Kewang nga rod. Promise, Daddy? Wen kunak nga rod. Dagulit ka man. Ala, rumor kan. Ingka pa'y lagay ayam. Sige nga rod, Daddy. Basta ha, mapantayo ije sentro. Wen, rumor kan tani. Madistorbo ti pa naturog ko. Bakit? Unay kat alabasit tagi tabibig mo? Kat, adda reklamo. Kwa? Awan? Ay, bakit? Nakapimpintas ka, Mike. May bagay launay kan kaday tasot mo abistida. Siyempre mat apay, di mo malagip dahito abistida.
Ket no daytoy ti umuna ken maudi a regalom kanya. Aya. Umuna ken maudi kunak. Ngamin saan meten anapasarunwan Apolos. Ha? Domingo itana kay. Agpalis ka matan, mapantayo makimisa. Kalpasan na, mapantayo mat agpasyar ka Ay, dito. ikwa, bakit? Ay, inton maminsan ton. Adda ngamin pagnami ta kay. Domingo ita kunakmanan, Romel. Ha? Una umpay kumamot ti pamilyam, sakbay dagiti babarkadam. Alan, agrobot kan. Nabayagan adida ka nakadwa na panakimisa. Ay, na importante nga rod tilakad mi. Ikarik, kumuyog kada kayo inton umay a Domingo. Ala, saan ka napilitan? Jane! Andre! Umay kayon anak ko! Datayo laangan ti mapan makimisa ken agpasyar. Tadimot kayat ti amayo ti sumurot. Layos man ang karag mo kastoy, babar ka na! Ulang peso! Ay, kinanayo pa, mga pare. Kasangay ko itapay sa ang mga nood na pabunos mo nita. Total, dakkalmet tinangabakan tayo ti basketball. Anya? Kasangay mo ita, pare Lare? Wan pare, kasla na enjoy no ijay tayo secret place nga celebrate. Ha? Ay, ikaw na! Agam, mabit lang. Kasangay mo, kunam. Wan, kung naglangarutan. Adjust ti Marso ita. Iso ti pizza ti pan na kay anak ko. Ay, just kay. Unay mo't apan nakalipat kon, parts. Tiyan niya. No, just ti Marso ita. Kasangay ni bakit? Isugayam apilpilitan nak iti amapan makimisa. Ay, naglukon. Pan nakalipat ko din. Kasano nga rutan nga, Pards? Ay kwa, dakailatan di mapan iti secret place. Oh. Atoy, nayunan yun to, ti pag-happy-happy oh. Agawid apay. Narigatan. Amangan no ma-outside di kulambuak manen inton rabi eh. No jak masapa nga agawid. Sapay kasangay ni bakit ka? Yuhu! Adakon bakit? Happy birthday! Nagpalingkiyak, agluto ak iti paboritong. Jane, Andre, adakon! Daddy is home! Na, awan dan sapay ah. Ay, nakalak mo tiri daw. Ay, nukas ta, di dapay simang pahit. Ay, diretso kung ti pinalingkik iti kusina. Alpasan na, agluto ak tan. Iti kasta, addan to kanan dagiti aginak inton sumagpet da. Ay na, Romel! Romel anak ka! Ada ka kaday! Umayak man! Nay, apay nanang, kasta unay mo ti banog yaw. Ay na anak ko, dinardaras ko ti imay ditoy, idinadamag ko ti pan nakadisgrasya da mere. Anya, na-disgrasya da mere ko na yaw. Wala anak ko, day tate agwaru-aras adamag. Ay na Diyos ko, sapay ko matasaan agrabe ti pan nakadisgrasya da. Sapay intarayan ka no tinakadungpar. Ha, sa dino ti ayan dagiti aginak nanang. Hintaray da kanon ija ospital. Hala, umay katama pantaad agos ija ay kartingam, Romel. Sana po na ito'y nanang. Romel, paro. Apay nga isuna pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Nupod nga ta Diyos, ipagkitam nga ron itati kinabilag mo. Isublim ti biyag ti asawa kin anak ko. Isublim, Diyos ko. Romel, anak ko. Agparpunta ko ba? Pang-asim, tadi mo si ti Diyos, iti kastoy na pasama. At darason iti amin abanag. Amok apanubok na laang ka na ito'y. Iso apang nga-asim tadi ka agriyaw-riyaw kasta, anak ko. Panubok? Awan ti panubok kanyak. Basta isubli na tibiyag ti asawak. Kung tibiyag dagiti anak ko. Isubli na nanang. Isubli na. Romel,
Isumot lang kaya makastaw na iti panang pilit na kanya kita'y bigat. Amapan magimisa. Nalipad ka kasangin na ita. Nakasingsingpad. Nakamamot irupa na itay. Nakapisti na iti puraw. Pagayam. Pamakada ng dayjay. Nagsakit na ng kasla madudog ti pusok. Kasla bumtak ti barokong ko iti sakit na. Romel, anak ko. Unay matan ti kasla napasamak. Nagigiddan damot lakit din ngayon nala ti Diyos. Nagsakit. Kasla niyang kabalan na nang nalaos ti panagbabawi. Kinuyog ko la kumaydan na napan nakimisa. Tapno na protektaran kita. Kabayatan ti panagnada iti kalsada. Agbabawi ka man. Naladawan ti amin, anak ko. Awanan ti asawam kandag ito ang anak mo. Basol ko na nun. Basol ko ti amin. Sir, sinabi nga mga asawa. Diyak impatag ti pamilya. Binaybayak ina. Basol ko na nang. Ala, husto ba'y tananak ko? Urnosam kat din ti bagim. Taasi kaswamon ti panakayawid dagiti bang kita. Iti kasta, maikandamot iti nasaya at apan nakalamay. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Nagsakit, nagsaamday di apasamak. Naggigiddan damat lakit din anapukaw kanyak. Kasla mapukaw ko idi tilimbong ti panunot ko. Nagado ano kumati inam amiris ko idi. Ngam uraan niya pa'y ti aramidak, jakon maisublipay ti biagda. Sa nga pulon atawan ti napalabas manipod idi, ngam aging ga ita, agtaltalinaad pa'y laang ti saam kan pamabasol iti kaunggak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no malagip ko ti napasamak. Pimusay matan dagiti dadakkal ko, kat agmay saak itan nga agbibiyag. Dagiti laangan kakaanakak ti umay mang bisbisita dito'y balay kanyak. Dagiti matbabarkadak a pinain-inom. Pinakpakan kan kanayon ko akadwa idi iti happy-happy, nagpukaw dalatan akasla asok. Aging galaangan dito'y Miss F. Kat sapay kuma, tanakaibati ak iti adal kan liwliwa, kadag iti padak adumdumngag. To'y pagayam mo, Romel. Ken ka pagayam, Romel. Mailuyo sa kabayatan ti panang basa, ken panangi drama mi dito'y padas mo. Mariknak ti sakit, mariknak ti saem anaglabasam pagayam ko. Ngem saan arumbang ti panang pabasol mo iti bagim, ngamin adarason iti amin apasamak. Kumararag ka iti Diyos anamarswa ket kidawam ti pamakawan na. Ikkatam ti sakit tinakam iti puso kan kaunggam ket pakawanam ti bagim. Iti kasta makamove on ka. Agbalbaliw ka ket mga barwanan ka. Iti kasta agsubli iti sigod ti gaganay gayam. Patsak amaragsakan ti asawam ken dagiti anak mo iti kasta nga aramidem. Alakastan pagayam Romel, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita, ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Marife. Manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saak kadagiti makunkuna a NBSB wenno no boyfriend since birth. Adumat dagiti nagararam kanyak ngam kasla mabutengak a maki-boyfriend. Aging ga adimteng ni Jomar iti biag ko.
Dua tawan mimat anagayan ayat kani Jomar. Naragsakak iti relasyon mi. Ti amok idi kat ison ti lalaki a kagasat ko. Ison ti lalaki a makadennak aging gatong palbiag ko. Banag a nagbitutak. Katapno nalawag ti amin, rugiak nga rodan ti agsalaysay. Wan gayam, sa anak ang makigiddan kada kayong agawid, friend. Ay, apay ngay? Sukunan na ka ni Kevin. Wan, nag-text kami ni Tay. Naku na, dagasan nak dito'y office. Okay, fine. Ikaw na ang my boyfriend na may sasakyan. Ah? Sika talaga bakla. Ay nanda kami laangan ka ni Marife ti awan taga-sukon na. Ang amanyangay nga ron, ganyan talaga ang single. Di ba, Marife? Wan nga rod bakla. Ay, kaanutan to nga tamot ang maadaan iti boyfriend. Ah? Di ka man, friend. Kadno damag ko nga adu ka no ti agar-aram ken ka. Apay, awan pay ka dinapilim kadakwada? Ay na, no aklunan ni Marife jay sutor na. Ay, siyak tulangan ti magmag na. Ay na, kakaasi akmat. Angam sa bagay, awan matlogan ni Jomar apang suko na ka, no bilang laeng. Dahil dyan, ano ubad na ka? Ala, daytoy. Di mo man lang malaplap daan ng tangiwat mo, bakla. Ay, nagtal na ka man, ang mga nod na makangod. Ay naman problema, ora ada makangag. Ako lang naminin ani Jomar. Iti kasta, adamatan mang suksukon kan ka. Ken, adan tumatan pakilugluganak. Kasjay! Hay, naimbagpay ka ni Julie. Nasarakan anti forever na. Sana all, kunak man latan. Ado mati suitors mo. Adda pa'y foreigner. Sana yan. Ay, true. Aduda Ngam, sanda mat agwapo. Akas ka ni Jomar asutor mo. West ako type sa kanila. Di ka man nagpili-pili. Ay na siyempre, pilik at talaga jay guy a deserve na ti pamatag ko. Iso asi ka, akluna mo ni Jomar. Panagkunakit na singpat. Gentleman, ken kang runaan na. Gwapo, Sika talaga. Kaya po lumatibagbagag. Aklo naman. Tama nga no. Datan? Agyaman ako, nay. Agyaman ak tayo naklon mo ti ayat ko. Sika ti umuna ang boyfriend ko. Katsapay lang kumata, di naktulukwan. Di naktupaldaangan. Sapay kumata saan nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Kansapay lang tadi nakpagaramitan iti saan anasayaan. Ikarik, saan to Apolos ang mapasamag na ita? Aramidat kamin. Tapno saan mat ngagbaliw ti panagtalag mo kanyak. Di kan to agbabawi iti panangaklon mo kanyak, Marife. Ikarik na ita. Ang kasanugayam ni Hana. Di matimbaga ko, ngawan kamin. Winaswas min ti relasyon mi. Sakbay ti panagabrod na. Iso nga awan ti rumbang pagdanagam. Sikan tayo ayata kita. Kat panagnagakkan ka na ita, Marife. Asino, dyan ang itulod kan kay Dirabi Ni Jomar nanang, ayun gayam, jakmatan na ibaga kada kayo. Agayan ayat kamin kin ni Jomar. Ha, kinapudlo na, doa bulan ng tinapalabas, manipod inaklon ko. Kasta ka di anak ko. Ay katun agam akuray ka. Ni Jomar, dyan ako ng kanyak ide nga adda kayan ayat na nag-abroad. Saan ka di? Wala nang, iso, ngum kaayan ayat na ididay jay. Sakbay ang nag-abroad di babae, nagwinaswas da. Kasta, bala uray agayan ayat kayon. Di mo lip-lip ata, di ka na yun ko nga ibilbilin kan kanak ko.
Nang runa kat akalaang amaki boyfriend. Di mo ipaay amin a panagayat mo iti dayjay at Jomar. Adalom kumapay anaimbag ti husto a kababalin na anak ko. Wana nang, awan tirumbang apagdanagan nyo. Ay ayatek ni Jomar. Kat amok akas tamat kanya. Agyaman ako na itiregalo nga intad mo kanya, Jomar. Awan ang yaman na. Si kakit di man. Magusta ko na dayto ako entas kan earrings. Siguro, nangina dayto yan niya. Agyaman na magustuhan. Awan tinangina kanyak. No para iti babae nga ayayatek. Di sa maruno kadya itong sing-sing. No, umanagot ka. Ha? Sing-sing ko na? Wen, mariknak nga ayatan naknat. Iso ang masigurado asaan ka ngagkat ka dya. Ha? Kaya't mo asawan? Agkalay satan? Wen no lakid dito manugot ka. Wana, asino ngay mati babae nga agkad-kad iti dayta. Anya? Agkalay sa kayon ka ni Jomar ko ng friend? One friend. Ay, sana all friend. Umun-una ka pa yan nga agkasar nga may tisyak anabayagan nga the boyfriend na. Ang itapay laang, kablaawan kan friend. Congratulations! Nagsapa matanday ta, friend. Katwan sabalin tumanon inton aldaw ti kalay sayo. Saan ton congratulations ti ibagak? Anya nga More kids kunakton. Anya! Sika talaga. Agpada kayo kin ni bakla. Kastamat lang tibagbagana. Nagpintas matan dito, Jomar. Siyempre dito iti kapipintasan na lugar. Para iti agayan ayat akas kadata. Umay ka, mapantay dya banda. Napintas ti view ijay. Okay. Okay. Agtugaw ta dito Wow. Nagpintas ngagpay sa TV, Jomar. Wen man. Kasmat lang ti kinapintas ti nobya. Adandanin agbalin nga asawa. Sika talaga. Katwan man. Sakit din? Agyaman ako na, Jomar. Napanagnak akon at talaga nga ayatan na. Kurang pa'y dagito Marife. Makitam, kan marik namtong tipudpud no panagayat ko. Intong agkalay satan. Matumpal tunday ta, iti kabitan a panawan. Okay, kadikan ka. No, dito ita na maturog ita arabi Malam nga minan. Amangan mo awan maabutan ta ita abas nga agturong ija Isabela. Masapa talatan itong bigat. Awan parikot iti dayta. Okay lang, basta kadwa ka. Sige nga Rod. Enjoy yung tati agpasyar, Marife. Ay, nanasaya ta simra ka ita, friend. Una. Apay nga awan kay di biyernis. Di ka pa'y nagte-text, wano agchat, no sa dino tinapanam. No agang anges ka pa'y wano anya. Awan nga min signal itinapanan mi kini Jomar, bakla. Ay, no kasta, nag-date kayo manan kini Jomar? Nag-date kami. Iso asa anak asimrak idi Biyernes. Sana all ko namon. Amok matlaan nga isot isong bat mo. Ay, no. Saan asana ulti ibaga? Anya nga Rod? Mag-ingat ka sa boyfriend mo ang babaero. Anya? Among matan kanya, nalaingak nga gimbistig ka. Iso, ama-amuak, dagiti saan arumbang, ama-amuan. Anya ka din dahit ang ibagbagan, friend. Ay, jak pa'y kayat nga ibaga ita. Kayat ko pa'y apanagnakan, no pod no timang mangag ko. Ibagak tumetlakan ka. Api nga taakas kiti bagbagan ni baklay di kalman kanya, friend. Ha? Pampanunutak ngamin. No apay akas di mo't kan timbagana. Jay ka di
Naibaga nakin ka, panagnakan na pa'y nga umuna? One friend. Kastonay, nakita na kano ni Jomar, ija ili, di namin sa nakalman. Adda kano kaduan a babae. Anya? Iso tinakuna na kanyak, friend. Kat no saan ka nung agbidot? Iso dayjay tay babae nga ex-girlfriend na. Jay ngay nag-abroad. Kaslahana, kunana idikalman. Anya? Ang kadwa kami mat kini Jomar idi Biyernes kan Sabado. Kat Lunes ita. Domingo idikalman. Kaya't naasawan, nagkadwada idikalman. No saan ang nagbidot ni bakla iti nakita na. Anya? Itay kapay apalpaliiwan anak ko. Kaslasaan ka makaid na. Ay, nanang. Oh, apay. Adda ka di parikot mo. Ibagam kanya kanak ko. Diyak namin makontak ti cellphone ni Jomar. Manumatan nga aldaw. Anya, madanagan ak nanang. Diyak amuno anya ti aramida. Nang runa idinadamag ko ang nakasublin dito Pilipinas di ex-girlfriend na. Kun adda na kaibaga kanya. Nakita da ida nagkuyog ijay ili. Anya, diyak kaya't apat yan. Gaputad da pa nagtalakukan ko na asaan nakalukuan. Oh, apay nga ay agsangit kamutin anak ko. Sa balit agparparig na kanya. Diyak ka muna niya teramitan. Diyak kaya't apanunutan aluklukwan nak ni Jomar. Ngamday tatagparparig na kanya, nanay. Napan ka di balay apag-abangan ni Jomar? One friend. Ngam sigon iti landlady anak kasarita. Idi na minsan pa'y alawas apim manawan ni Jomar ijay. Anya? Kan may isa, napanak iya pagtrab-trabahuan na. Nakunada kanyak anag-resignan. Oh? How come? No sa anak ngagbidot. Nagawid ijay lugar da. Pampanunutag amapanak ijay lugar da. Kaya't kula kumama kasarita. Uy, agsayit ka matan. No kaano nagplano kami para itikalay sa amin. Isumat ti panangrog iti panlubok kada kami. Tsaka muna niya ti aramitan. Kaputa pulos matadyak nakasarsalita ni Jomar. Manon alawas. Tsaka muna niya ti rason. No apay anaaramid na kanyak ti kastoy. Ay na anak ko, pang-asim ka di. Mangan ka, awan ganas ko ang mga nanan. Mangan kay latan. Mga nakdulatan ng mabisinak. Ay, saan mo kumaabay-bay ang tibagim anak ko? Kita umanday talangam. Nagdakulan ti nagbaliwan ti pamagim. Kimutong ka kat ni Jomar. Ay na, pudno ti imbaga ti inam, friend. Friend? Saan asika tinapukawan, no dikat ni Jomar? Aklo numlatan asan ada kayo ti para iti tunggal maysa. Oray anya ti aramida. Diyak maliwliw ang ti bagit, Julie. Ay ayat ak unay ni Jomar. Iso ti damo nga inayat kan impatag ko. Amok dayta, friend. Ngamno talaga anapudnuken ka ni Jomar. Saan nakakumabas talatan pinanawan? Isu asaan kan amang namnamang agsubli pa ni Jomar ken ka. Gaputa tinapudno a lalaki, awan ti ilimod na ken ka. Anya? Mapan ka talaga iji lugar da Jomar? One thing. Kaya't ko lang nga amuan. No apay an aramid na kanyak ti kastoy. Ay na. Dayta nga inaramid na ken ka, friend. Pakakitaan asaan anapudnuken ka. Friend. Mapan ka iji lugar da? For what? Foreclosure? Ay na. Ti lalaki akas ken kuana. Saanen anas ken pay dayta closure dita.
Move on. Lipatan mo dahil dyan lalaki. Pang-aasim friend. Kitaan talangam o. Nagbalin kan akas la hagard. Or no man tabagim. You deserve better kunak manen. Apay, saan ka kadi asumra kita, anak ko? Wananang, saan? Tapay, anya ti aramidem. Wano sa dino ti papanam, ta saan ka asumra? Agbiyahe ak nanang, mapanak iyay ayanda Jomar. Kayat ko ang makasarita. Anya, di kay madanagan nanang. Kabailak ti mapan nga oray si siyaklaan. Ay na anak ko. Husto ko man. Anya kamutan. Isagsag makmula ang tibagim iti kastangar aramidam. Nanang, saan na kang ay-ayatan ni Jomar? Iso apang nga asim. Husto ko man day tangar aramidam. Mairamraman pa yan ti trabahom gapulaang iti dayta. Naimbag nga orasyo, tata. Kastamit kan kabalasan ko. Anya ti masapol mau. Salud-sudak la ko, ma. No am-amuyo ni Jomar. Sigun iti bakat nga ada tersena na ang nagsalud-sudak. Dito'y kano ti balay na. Wen balasan ko. Siyak ti ama ni Jomar. Apay kaday. Anya ti masapol mo kan kwa na. Kaya't ko lang kumama kasarita. Ay, ang dami na pananda iti kaayan-ayat na. Madamdamada pa'y siguro asumang pagbalasang kao. Kaayan-ayat? Wan. Naku na itay kanyak ako yugan na ni Hana ama panagpa-check up iji ilay. Ay, masikog ngamin. Anya? Umunag ka pa'y balasang ka. Tamang isagana ak iti merienda. Kabayatan, ti panangururay mo kadakwada. Apay ngay may kapayla dito'y Marife. Anya? Saludsudan nak no apay ngay mayak dito'y. Anya ang klase day na saludsud. Anya? Awanan kay tibayin. Di mo inikan patag ti kinapudnokan ka. Pakawanan na ko, ma. Amo, nasaktak ko na tirik na. Ayayatan ka. Ang manipod nagsubli ni Hana dito Pilipinas. Nagsubli ti siguro pa nagayat ko kan na. Awanan kay tibayin. Lukas tamat lang. Imbagam kumakanyak, ididamo pa'y lang nga dalata panagayat mo kan na. Iti kasta, sa anak ka lang namnamakan ka. Pinanawan na kakaslawan ang yaman na. Nagplano tangag kalaysa. Nang namnama, ngam kasto'y gayam taramidam kanya. Kasi tinapanak, pakawalan na ko, ma. Aglunan ta, saan ang data tinaikari ditong galmaysa. Ayayatat ko na niya na. Kadyak kabailan, ama pukaw itibiyag ko. Anya! Ay, imbagakmet ngamin kan ka, nga uray di kan mapmapan. Na imbag kumamat no imbagam kanyak, taadda kaduam anapan. Sanan, friend. Jakmat kaya't ama isturbo ka. Tinapatag. Nakasarita ko ni Jomar. Lipatan mo dayjay. Kas iti kanayon mi nga ibagaken ka. Anya kamot. Saan amay kariti lalaki akasken ko na iti panagayat mo. Ag-move on kan. Saan man na dayjay lalaki ti makagaputap no kastamblatan? One friend. Amok anarigat ti manglipat iti may sa atao. Nang runa no inayat ken impatag mo iti napudno. Ang amok, kabaalam dayta. Carry mo yan. Narigat at talaga, friend. Ngam arami idak ti amin. Mailiw-liwag ko lang ti bagit. Amok adum tento ti aldaw.
Malipatak ton amaming pinsan ni Jomar. Nagsakit ti inaramid ti kayan ayat ko kanyak Miss F. Ni Jomar ti makuna a first love ko. Isu akas taunay ti sakit tinakam ko, gapo iti panangluko na kanyak. Nagrigat nga aklunan, nga may di agangay, babaan iti panangliwliwa dagiti gagayam ko, nang runa iti pamilyak, inaklon kon asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Aging galangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka panang yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Adda dagiti tattao adumtang iti biag tayo. Adda mang paragsak kan adamot mang pasakit iti rikna. Adda dagiti mangipaay iti saem nga mangibati met iti adal kada tayo. Sapay kuma ta masarakam to ti lalaki nga agayat ken ka iti napudno ken mangitungpal to ken ka iti altar. Alakastan pagayam Marife ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Maminsan pa'y pagyamanan mi manen ti ingkay panagdengeg. Toy pagayam yo, Freya Simsim, amangak akam kas Miss F, ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.